Na magaan dn so Eid al-Adha. Pira gawii imanto na khaoma so Eid al-Adha. Sabap sa na giyangkaya masa imanto na aya mitatalmba a importante a galbk na giyangkaya kapnaik adi. Na kagiya di bon samanaya kati na khapasad angkaya kapnaik adi. Na so manga pd a live tano na psoson tano. Ka aya osto na giyangkaya Eid al-Adha na maito a makaimolng o kaimportante a giyangkaya Eid al-Adha. Giyangkaya manga loks a manga pagari akn na pnotol na si na giya so hadis o Jabir a sii khatoon sa Sahih Muslim. So Jabir na wata o Muhammad. Kna ba so Muhammad a Rasul. Kna ba so Muhammad a Nabi. Wata aya o Muhammad Al-Baqir. Giyangkaya pnotol na kna piyanotol iyan ko aya maana niyan na kiyapnaik adi o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Langon a hadis a mipantag o kapnaik adi na da on pagonaan a giyangkaya hadis o Jabir ibn Abdullah. Giyangkoto a Abdullah na giyoto so Muhammad Al-Baqir. Giyangkanan a Muhammad Al-Baqir na giyanan so wata o aya maana niyan na Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin na giyanan so wata o Amir Hussein. Amir Hussein na langon tano ron dn mataw a giyanan so wata o aya maana niyan na Ali radiyallahu anhu. Aya maana niyan na angkaya pnotol na alos langon a manga imam. Sii sa aya maana niyan na Sahih Muslim. Piyanotol iyan a giyangkoto a kiyapnaik adi o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Langon tano ron mataw a so kiyapnaik adi, miyakaisa sa makapnaik adi so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ko tnday aya maana niyan na katatago iyan sii sa Madinah. Opama na lagid o kapowasa a so Rasul na miyakaisa sa makatimpos o kapowasa. Miyakaisa sa maganap a so powasa niyan na 30 gawii. So kapnaik adi mambo na miyakaisa sa makapnaik adi so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sii bo ko aya maana niyan na kapnaik adi a bitowan iran sa Hajjat al-Wada. Piyanotol o Jabir ibn Abdullah, sii a tig iyan ko ragon a ika-10. Maana so kiyapnaik adi o Rasul. Ika-10 ko hijrah, na ron miyakapnaik adi so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sii ko ika-9 ragon na da makapnaik adi so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka giyoto so aya maana niyan na amal wafud. Minisogon so kapnaik adi, ogaid na da pnaik adi so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aya piyakapnaik adi iyan na so Abu Bakar As-Siddiq. Skaniyan i biyaloy niyan a Amir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alaikum salam. So Abu Bakar Siddiq na iniyan piyakapnaik adi ko ika-9 ragon ko hijrah. Sii ko 8 ragon, giyoto so kiyakowa iran sa Makkah, na aya biyaloy o aya maana niyan na Rasul a Amir iyan, na so Attab ibn Usaid. Giyangkoto a kiyakowa, so Sulhul Hudaybiyah, so kiyakowa iran sa Makkah, amal fatah. Na 3 olan na khaoma so aya maana niyan na kapnaik adi. So aya siyanaan iyan sa Makkah na so Attab ibn Usaid. So aya maana niyan na Rasul sallallahu alaihi wasallam na sii sa giyangkoto a ika-10 ragon ko hijrah na ron minikadi so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sii ko alongan a Sabto, alongan a Sabto ko ika-25 ko Dhu al-Qaidah, na aya maana niyan na miyawas so Rasul sallallahu alaihi wasallam sii sa Madinah a moonot on so miyakadakdakl a manga ummat iyan. Giyoto kon a kiyapnaikadi o Rasul sallallahu alaihi wasallam na aya maana niyan na isa a riwaya na labi siran 100,000. Antaa kiyapnaikadi o Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka da pn ganat sa Madinah na aya maana niyan na inipangoraw niyan. Antawaa rkano a tig iyan i keterangan monot sa giyangkaya kapnaikadi iyan. Aya maana niyan na madakl a miyonot ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Labi siran 100 a miyonot on. Sii ko Sabto a ika-25, tatanodi niyo so kiyapnaikadi o Rasul. Sii ko alongan a Sabto a ika-25 ko Dhu al-Qaidah, Dhu al-Qaidah ago Dhu al-Qa'dah, na langon oto pkhapakay. Na so Rasul sallallahu alaihi wasallam na sii miyanagipoon sa giyangkoto a miqat, giyangkoto a di khawa na. Miyaaloy akn sii a giyangkaya kakhawa, pkhawa ka pnagipoon ka ko kapnaikadi ka na pagapaganay angkoto a miqat. Giyangkoto a darpa a pnagipoon ka on na. Sii ska, aya miyabaloy a miqat na giyoto a pmbtowan iran sa Abyar Ali. Ikadowa na giyangkoto a Dhu al-Hulaifa. Giyoto so pkapoon sii sa aya maana niyan na Madinah. So pkapoon sa aya maana niyan na Sham na Dhu al-Juhfa. So pkapoon sa Yaman, giya so manga miqat. Manga miqat ko aya maana niyan na darpa. So pkapoon sa Yaman na Yalamlam. So pkapoon sa katampar sa Najd, odi na pkapoon sa Asia, lagid igira na di tano di mnaikadi. Na anda dn i kapakaatag tano, ibarat sa giyangkoto a Qarn al-Manazil, na giyoto i aya maana niyan na di tharoon o manga pilot ko daan tano a plane a miyakariyani tano ko miqat a atag Asia. Giyangkoto a Qarn al-Manazil. Na giyoto mambo i miqat di khawaan o di mnanaikadi o makapopoon sa katampar sa Najd. So sii sa Makkah, ibarat na so di nggagalbk sa Makkah, manga morit roo ibarat, odi na mababaling sa Makkah, na katawan tano a giyangkoto a di ran di mababaloy a miqat iran a sa Tan'im. Giyoto so manga miqat. Di ta di khawaan igira pnaikadi ta. Na adn man a miqat az-zaman. Giyoto a di ta di khawaan ko oras. Ka kna ba langon a oras na ba giyoto i aya maana niyan na pkhapakay a panagipoon o di nga di kapnhaji ka. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na sa giyangkoto a alongan a Sabto a ika-25 ko Dhul Qaidah na misalinggana on so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a oras a kiyaganat iyan sii sa aya maana niyan na Dhul Hulaifa, na giyangkoto a oras na mimbawata mambo so aya maana niyan na karoma o Abu Bakar As-Siddiq. Inimbawata on o Asma so wata iyan a Muhammad. So Muhammad ibn Abi Bakar na giyoto mambo i oras a kinimbawataan on o Asma bint Umais. Sa giyangkoto a aya maana niyan na pikawaan o Rasul sallallahu alaihi wasallam sii sa Dhul Hulaifa. Tatanodi niyo a giyangkoto a masa inimbawata so Muhammad ibn Abi Bakar. Giyangkoto a Asma bint Umais na kapakaasal oto, na giyoto so aya maana niyan na karoma o Ja'far. Giyoto so Ja'far, aya maana niyan na pagari o Ali. Ikapat a khalifa, so Ali radiyallahu anhu. So kiyasahid o aya maana niyan na Ja'far at-Tayyar, na piyangaroma o Abu Bakar As-Siddiq a giyangkoto a bint Asma bint Umais. Giyangkoto a oras na mimbawata roo sa Dhul Hulaifa, na inimbawata iyan na so Muhammad ibn Abi Bakar. Katawan tano a so pman so kiyawapat o Abi Bakar, na giyangkoto a Asma bint Umais na piyangaroma pman o Ali radiyallahu anhu. Banda oto masagogod a giyangkoto a miyanggolawla sa giyangkoto a miqat. Giyangkoto a miqat na aya maana niyan na taman imanto na giyoto i miyabaloy a miqat. Poon ka sa Madinah, na roo ka di makapanagipoon ko ibarat na pnay ka di ka. Giyangkoto a aya maana niyan na Dhu al-Hulaifa. Giyangkaya kapnay ka di na aya maana niyan na miyatharo akn sii a tlo soson a giyangkaya kapnay ka di. Paganay ron na giyangkoto a kapnay ka di a tamattu. Ikadowa na giyangkoto a qiran. Ikadowa oto a kapnay ka di. Pisosonan a kapnay ka di. Ikatlo na giyangkoto a ifrad, munfarid. Antonaa i mbidabida na giyangkoto a kapnay ka di a tlo soson? Aya kadaklan imanto, manga loks a manga pagari akn, na aya waraan o kapnay ka di imanto na aya dn a kadaklan na tamattu. Aya tamattu na makaoma ka sa Makkah, na ibarat na mapasad ka so umrah, na pangndaan ka so ihram ka. Na khapakay a piyanda ka so ibarat di ka di shopping, na pmisita ka. Samanoto na miyapasad so isa a kowan ka. Aya maana niyan na hadap ka. Na amay pman ka maoma a giyangkoto a kowan, ikawalo ko Dhu al-Hijjah, giyangkoto a aya maana niyan na oto a igira koman so kapnay ka di. Ikawalo ko Dhul Hijjah. Na aya maana niyan na makapagikram ka paroman. Na giyoto i aya maana niyan na iptawag roo na Hajj at-tamattu. Aya ikadowa a kapnay ka di na giyangkoto a kapnay ka di a qiran. Aya maana niyan na pakaprerengan ka so umrah ago so kapnay ka di. Mapasad ka mag-umrah ibarat na di khapakay o ba ngka ndai so ikram ka, ka toloy-tolo so gol ka a kapnay ka di. Pakaprerengan. Ikatlo na giyangkoto a kapnay ka di bo a da a ba on kapagumrah. So pangni ta kiyatanodan ito. Kapnay ka di a tamattu, kapnay ka di a aya maana niyan na qiran, kapnay ka di a ifrad, munfarid. Banda oto siyabot. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na kagiya gomanat siran sa Dhul Hulaifa, giyoto i miyabaloy a kawa iran. Na giyangkoto a tig akn, inimbawata so Muhammad ibn Abi Bakar, inimbawata o Asma bint Umais. Na lomiyalakaw siran na kagiya makakoda piyapiya so kowan, Rasul ko giyangkoto a onta niyan. Aya kon a ngaran a giyangkoto a onta niyan, onta o Rasul. Di panotol o Jabir a wata o aya maana niyan na Muhammad al-Baqir sa Sahih Muslim. Kagiya makakoda piyapiya na kagiya ngenat siran den. na milabaik. Tonaa i kaplabaik? Giyangkoto a labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na giyoto dn i di kasokasoyin. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Aya pd a maana giyangkaya labbaik. Labbaik, antonaa i maana pd angkaya labbaik? Aya labbaik na giyangkoto a imbitar rka na inaksip ka. Pamana aya pd a maana giyangkoto a labbaik na ya Allah na kataya a piyaratiyaya ami ska. Ipnggolalan ami so aya maana niyan na kabaya ka rkami. Labba. Na ba laba. Labbaik Allahumma labbaik. Ino oto, kagiya so Ibrahim alayhis salam na giyangkoto a masa niyan na inipamangndao o Allah ko Ibrahim alayhis salam a giyangkoto a wa adhdhin fin nas bil hajj ya'tika rijalan. Tanodan oto, wa adhdhin fin nasi bil hajj ya'tika rijalan wa ala kulli damirin ya'tika min kulli fajjin amiq. Na inipanawatog oto o Ibrahim alayhis salam na sktano, na sabap ko kiyan'ga tano roo, na piyaratiyaya tano so Ibrahim alayhis salam. Ya Allah, na katii kami a piyaratiyaya ami so kabaya ka. Giyoto i maana labbaik. Talbiyah. Antaa acceptance a. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na giyoto i di kasokasoyin. Giyangkaya kaplabaik na makamibida roo a giyangkoto a tlo. Giyangkoto a tlo na makamibida siran sangkoto a kaplabaik. Tanodi niyo a giyangkoto a tlo. Giyangkoto a tamattu, pamana sasoson oto a kapnaik haji, giyangkoto a kabasa ko a tlo soson angkaya kapnaik haji. Giyangkoto a tamattu na di mlabaik. Pnggiraw mambo a labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. So tamattu na aya iplabaik iran na labbaik. Na labbaika Allahumma tamattu'an. Na so qiran, ikadowa soson a kapnaik haji, na aya maana niyan na labbaika qiranan. Aya tanodan oto, kna ba sa sasoson a giyangkaya kaplabaik. Ka oman i isa sa giyangkoto a di mnanaik haji a tlo soson, tamattu, ago giyangkoto a qiran, giyangkoto a ifrad na adn a ipsingit iran on. Ibarat na milabaik ka na ipsingit ka on a giyangkoto a, ya Allah, na katii kami. Tiyarima ami ska, pagadapn ami ska, na aya pagadap, pamir ka a kapnaik haji na tamattu. Giyoto so tig akn a maapasad ka magomra, na khapakay a ndaan ka so ikram ka. Wa alaikum salam. Na giyoto i di nga di daroa. Kna ba diri-diritso so kaplabaik, kna ba giyangkoto a pitharo akn a labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ipsingit ka on a giyangkoto a tamattu. Kna ba diri-diritso. Na lagid mambo aya maana niyan na qiran. A di ngka di tharoon a giyangkoto a after labbaik Allahumma labbaik. Na pmbtoon ka giyangkoto a qiran. Na lagid mambo a giyangkoto a munfarid. A di ngka di tharoon a giyangkoto a labbaik Allahumma munfaridan. Kiyatanodan oto. Aya maana niyan na tlo soson a giyangkaya kapnaik haji. Na so mambo so di ngka di kaplabaik. Na di nga on itharo on a giyangkoto a kapnikahi ka na mapipikir ka na tamattu'. Antaa ka aya maana niyan na qiran, antaa ka aya maana niyan na infirad. Bendo oto kiyasabotan a giyangkoto a tlo soson a kapnikahi. Aya maana niyan na so kiyaganat o Rasul sallallahu alaihi wasallam sii sa Madinah, a giyangkoto a aya kadakl iran na labi kon 100,000, kagiya inipanawag o Rasul. Skano a manga omat akn, sa khabayaan rkano rakn monot. Paganay oto a pnikahi so Rasul ago last a kapnikahi iyan. Sii ko ika-10 ragon ko hijrah. Giya di iyan ipanotoln na aya miyanotol saya na so Jabir a wata o Muhammad Al-Baqir, a wata o aya maana niyan na Ali Zainal Abidin, a wata o aya maana niyan na Amir Hussein, a wata o Ali radiyallahu anhu. Na giyangkoto a di kaplabbaik o Rasul sallallahu alaihi wasallam, antonaa i maana labbaik? Giyangkoto a pitharo akn a aya labbaik na katii aya maana niyan na tiyarima ami so kabaya ka. Aya kabaya o Allah na giyangkoto a pitharo iyan ko Ibrahim alayhis salam a pangimbitar ka, panawatogn ka so kapnikahi, wa adhdhin fin nasi bil hajj. Na piyaratiyaya tano oto a giyangkoto a inipanawatog o aya maana niyan na Ibrahim alayhis salam. Na giyoto i maana labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, na katii kami a piyaratiyaya ami ska. So kabaya ka na katii kami a piyaratiyaya ami ska. Giyoto i maana labbaik. Giyangkoto a ka na giyoto so Allah. Labbaik Allahumma labbaik. Ya Allah, na katii kami a piyaratiyaya ami so aya maana niyan na kabaya ka rkami. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Mataan a da dn a ba ngka on sakotoa ko inipanawatog ka rkami, na da dn a piyaratiyaya ami a rowar ka, di ami ska ipnakoto. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda, mataan a so langon a panalamat. Innal hamda wan ni'mata, ago so manga ni'ma, manga rizki, na mataan a rk ka. Innal hamda laka, rk ka. Wal mulk, innal hamda wan ni'ma, apiya so manga rizki na mataan a rk ka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. So kadato ya Allah na rk ka. Amay ka bangkit na doniya na giraw so aya maana niyan na Allah, manil mulkal yawm. Aya maana niyan na giyangkoto a innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Giyangkoto a panalamat na rk o Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. So langon a panalamat na aya maana niyan na rk o Allah. Wan ni'mata. Na so langon a rizki na sii makapopong o Allah, wan ni'mata. Laka wal mulk, langon a kadato na sii rka. Allahumma labbaik, Allahumma labbaik, Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Giyangkanan a kaplabbaik na aya maana niyan na anda dn i kaganat ka ko pikawaan ka. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na sii mikawa sa Dhul Hulaifa. So kiyaganat iyan ron na di mlabbaik. Taman sa miyakaoma sa aya maana niyan na Makkah, di mlabbaik. Miyakaoma sa Arafah, di mlabbaik. Kiyatanodan oto a giyangkai a kaplabbaik. So maana niyan, kiyatanodan iyan a giyangkoto a Dhul Hulaifa a ron inimbawata so Muhammad a wata o Abu Bakar, Muhammad ibn Abi Bakar, wata iran ko Asma. Kiyatanodan oto a so Asma a ina o Muhammad a karoma o Abu Bakar. Na onaan o Abu Bakar na aya miyapangaroma on na so Ja'far At-Tayyar, so pagari o Ali. So kiyasahid o pagari o Ali sii sa Mu'tah. Giyoto so kiyapakiprang iran. Na aya bo a kadakl iran na labi 3,000. So Ja'far At-Tayyar. Tatanodi niyo ka siyapa so history a kandalimakan. So kiyawapat o Ja'far At-Tayyar na miyapangaroma o aya maana niyan na Abu Bakar As-Siddiq a giyangkoto a Asma bint Umais. So pman so kiyawapat o Abu Bakar As-Siddiq, ko oriyan a kiyabaloy niyan a khalifa. Pamana so kiyabaloy niyan a khalifa, after 2 years na miyabalo so Asma bint Umais. Na miyapangaroma pman o aya maana niyan na Ali radiyallahu anhu, so Asma. Aya maana niyan na oto a Asma bint Umais na miyakatlo mapangaroma. So Ja'far At-Tayyar, ino kiyabtowan sa Tayyar a giyangkoto a Ja'far, ari o aya maana niyan na Ali radiyallahu anhu. Aya kon a pagltan iran ko Ali radiyallahu anhu na 2 ragon. Oto a Ja'far At-Tayyar. Na ino kiyabtowan sa Tayyar ka giyangkoto a kagaan iyan. Lagid o papa na opama. Ja'far At-Tayyar, miyapangaroma o Abu Bakar, miyapangaroma o aya maana niyan na, miyapangaroma o Ali radiyallahu anhu. Mimbawata so Ali radiyallahu anhu ago so Asma bint Umais na angkoto a Umama. O di ako pkaribat. Na so Umama. So aya maana niyan na mimbawata mambo so Abu Bakar Siddiq ago so Asma bint Umais na giyangkoto a Muhammad. Kiyatanodan oto. Tatanodi niyo ai ka amay ka man a salakaw miyapamikir iyo ka aya rawi, aya narrator, na so aya maana niyan na apo o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pd ko Ahlul Bait. Na sii matatago ko aya maana niyan na Sahih Muslim. Na giyangkaya mipantag ko kapnay kadi, na da a onaan a giyangkaya piyanotol o Jabir a kompleto. Mipantag ko kapnay kadi. Giyangkoto a khudhu anni manasikakum, pamana aya ilay niyo na so pinggalbk akn kiyapnay kadi akn na aya maana niyan na da a onaan a makokompleto sa giyangkaya di panotol o Jabir a wata o Muhammad Al-Baqir. Aya maana niyan manga loks a mapagari akn na katawan tano, aya kiyawapat o Rasul sallallahu alaihi wasallam na sii ko Rabiul Awwal. Pamana giyangkoto a kiyaganat roo o Rasul sallallahu alaihi wasallam sii sa Madinah, sa Dhul Hulaifah, angkoto a tig akn a Sabto, alongan a Sabto, a ika-25 ko Dhul Qaidah. Na Dhul Qaidah, Dhul Hajj, Dhul Qaidah, Dhul Hijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awwal. Aya maana niyan na 4 olan, 5 olan na ptay so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabap roo na giyoto kon a wata o Abu Bakar As-Siddiq, wata iran o Asma bint Umais. Na so manga pd na tig iran a pd anan a sahaba. So manga pd na tig iran a giyangkoto a so Muhammad a wata o Abu Bakar Siddiq na kna ba sahaba. Ka giyangkoto a kiyaraotan iyan ko Rasul na da pn tanto a mala a katao niyan. Da pn opama mabaloy a mukallaf. Opama na da on pn mipaliyogat so kasambayang, ibarat. Na aya maana niyan na so manga pd na tig iran a so Muhammad ibn Abu Bakar, tig iran a pd ko sahaba. So manga pd na tig iran a kna ba pd ko sahaba. So aya maana niyan na opama ko kiyatanodan iyo a giyangkoto a 25 gawii ko Dhul Qaidah, na so aya maana niyan na kapnay kadi. Na aya maana niyan na ika-9 ko Dhul Qaidah. So aya maana niyan na miyakalabi-labi 10 gawii. Miyakalabi 10 gawii na miyakaoma so Rasul sallallahu alaihi wasallam sii sa Makkah, sa Arafah. Na o sktano na lalagn tano, aya maana niyan na Madinah, mokit tano sa Jeddah. Giya Jeddah na aya asal a kapakangaran a Jeddah, apiya ilay niyo sa dictionary. Na aya asal a ngaran a Jeddah na Judah. Ilay niyo sa dictionary. So aya maana niyan na giya Jeddah, Judah, na pkaokit roo so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na mana roo sa aya maana niyan na Kaaba. Na tawaf on. Giyangkanan a katawaf sii sa Kaaba. Paganay ron na giyangkanan a Kaaba, giya pagalistowa tano. Pagalistowa tano angkaya Kaaba. Ka aya isa a ngaran a Kaaba na Baitullah, walay o Allah. Na ba bn kagiya aya pthororon na walay o Allah na ba ipmaana ta ron, ba aya mipmaana tano ron na ba literal. Maana ba on babaling so Allah, ba on di tibayo so Allah. Ka mabariyo tano a mushrik. Ngaramboanan. Maanawi, kna ba literal. Gomiraw ka Kaaba Al-Musharrafah, Baitullah, walay o Allah. Na pananggilaan tano ba aya mapikir tano na ron matatago so Allah. Ba roo babaling, ba roo di pagintaw, ka angkoto a tig akn na murad, maanawi anan. Aya sa mapipikir san so kiyapresisyan on. Miyakailay kano sa giyangkoto a walay a lalawa. Angkoto a walay a lalawa. Bait al-Ankabut. Na ino tano psngor sii sa Kaaba, igira di tano di sambayang, igira aya maana niyan na di tano di mnaik adi. Halos langon a kowan tano, halos a langon a galbk tano, apiya giyangkanan a kailay sa Kaaba. Kailay sa Kaaba na ibadah. Igira na sisii ka opama sa Masjidil Haram, na iilayn ka a Kaaba, na pmbalasan ka o Allah. Na giyangkanan a Bait al-Ankabut, giyangkanan a walay a kowan a lalawa. Na ilay ngka a circle on, adn a pinakalok iyan. Giyangkoto a manga amal tano na sii pkhatimotimo sa aya maana niyan na Kaaba. Opama ko na giyanan i di kawa o manga amal tano. Wa ilayhi yas'adul kalimut tayyib. Kiyatanodan oto a giyangkanan a Kaaba. Aya importante na ba niyo mapikir a kagiya aya ngaran a giyangkanan a Kaaba na Baitullah, na iyyaka wa iyyaka, o ba ngka mapikir a giyangkanan a Baitullah, walay o Allah, na ba on matatago so Allah. Ba on di pagintaw, ba on di tibayo. Ka di tano maapan o Allah. Khabaloy tano a mushrik. Aya ko makadn ko darpa na so ginawa niyan. Bait al-Atiq, oway, a giya andng-andng. Bait al-Atiq, Bait al-Musharrafa, Baitullahil Haram. Ha? Iyan skaniyan? Manga loks a manga pagari akn a itataros tano. Giyangkanan a Baitullahil Haram, kasoy na kamo. A ba niyo mapikir a kagiya aya ngaran iyan na walay o Allah na ba on kakadn so Allah. Ba on di tibayo so Allah. Di dn khapakay o ba aya mapipikir tano na ba roo kakadn so Allah. Ka o komakadn roo so Allah na mimbaloy tano a mushrik. Ka piyakasayan tano so Allah sa manosiya. A giyangkoto a walay tano na ron tano kakadn. Maanawi oto. Opama na so manga amal tano ka giyoto i kiyapresisyan on na san pkhatimotimo. Matimotimo san angkoto sa Qur'an a tig iyan a ilayhi yas'adul kalimut tayyib. Iporo pman so aya maana niyan na manga amal tano ko Allah. Na giyangkoto a tig akn a iporo, na ba niyo pman oto tangda a literal, iniporo. Opama na ba so Allah na sa poro. Na da sa baba. Giya man i ikhtiyar niyo, ka giyangkaya kowan, akida na delikado ai. Di kapaganadan. O aya pipikirn tano na so Allah na matatago sa poro. A da sa baba, Na kagiya tetaroon iyan na wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sisii tano sa baba. Na o da tano sii, na ino oto pitharo o Allah? Aya pen a pitharo o Allah na huwa alladhi ilahun fis sama wa ilahun fil ard. Sekaniyan man so Tuhan tano sa poro ago Tuhan tano sa baba. Aya maana niyan na so Allah na langkap. Aya tano den oto, so Allah na langkap. Da a gatoroan ka on a matatago ko darpa, na da ko ped a darpa. Langkap so Allah. Na ribat man a giyangkoto a so Allah na mawjudun fi kulli makan. Ribat man oto. Ka isong ka rektano pman a giyangkaya manga ped a tig iyan a taman sa siyar na ndodon so Allah. Aya potan iyan na so Allah na langkap. Mondod tano ko kapenay kadi. Giyangkoto a kapenay kadi na giyangkoto a katawapa. Na da a ba muhkamat a tetaroon sa Qur'an a igira di kano di tawapa makapito, na katii so di niyo di teroa. Aya bo a muhkamat roo na giyangkoto a pageltan a rokon. Rokon al-Yamani ago giyangkoto a Hajar al-Aswad. A igira roo ka matatago, na pegaloy na giyangkoto a, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Na mitetangka i a miyakaoma ta sa giyangkoto a Hajar al-Aswad. Na o kegaga ngka na giyangkoto a Hajar al-Aswad, na siyomen ka, pagarkan ka, o kegaga ngka. Amay ka siyomen ka na mbasaan ka on, di ngka on iteroon a giyangkoto a Bismillah, Allahu Akbar. Aya tano den oto. Aden a miyakatero sa di ako makasiyom na, di na pwede ka pinahaji ka. Kowa. Ano na kaya pakaisaker ka? Basta ko na pagets ka na somangag niya. Na basta di ako makasong sa gina sa Masjid Aqsa na di. Di ko nagkakaroon sa kwan na. Ano di taka tawag ito yung sumanga. Aya maana niyan na aya oto a pakaisi Abdul Salam. Na opama ko minay ka di ka na da ka makasiyom. Pakaisi Abdul Salam. Na so a tig iyan so kiyapnay ka di ka na di tarotop. Invalid. Invalid. Aya pman oto a pakaisi Asnawi, miyatiyai sa Saudi. Aya pman a pakaisi iyan a igira on a minay ka di ta, na kailangan a pkataros ta sa Masjidil Aqsa. Ito na rin sa Palestine. Ito sa pito mga lokso, mga ano. Ano nga na niya ako? Mga loksa, mga ano. Mga loksa. Ito na sa mga loksa, nagtero sila, no? Aya pman a rk akn on, mga loksa, mga pagari akn. Ay, barko. Wag ito eh. Hindi kami ako masubos na. Dapat, saan ako mo? Kataya smbag na. Tatanodi niyo ka so live akn. Aya makapira ini gawii na pitharo akn a giyangkanan a kasiyom. Tlo angkoto a pitharo akn. Giyangkoto a kasiyom igira minay ka di ka. Giyangkoto aya maana niyan na kapamanik sa Jabalur Rahmah, Jabal Arafah. Giyangkoto a palaw sii sa Arafah. Giyangkoto a ziyarah Al-Masjid An-Nabawi. Ta pamisita sa angkoto a Quba o kowan a Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na aya miyatharo akn na aya kadaklan ko manga ulama na o da ka makasiyom, da ka makapamanik sa giyangkoto a Jabal Rahmah, da ka makaziyarah, na kna ba niyan khaapekto i so kapnay ka di ka. Ka salakaw a osayan sa giyangkoto a ziyarah. Na salakaw man a osayan sa giyangkoto a Jabal Rahmah. Aya importante na giyangkanan a aya maana niyan na kapnay ka di, na kailangan dn, aya di nga mipndarainon, na giyangkanan a aya maana niyan na Arafah. Al-Hajju Arafah. Fa idha afadtum min Arafat. Lanto, Aya pinakakailangan sa giyangkaya kapnay kadi na giyangkoto a kawuquf fi al-Arafah. Giyanan i pinakaimportante. Ito man a miyatharo i Asnawi, igira a minay kadi ta, na kailangan a pkataros ta sa Masjidil Aqsa, na osto na di akn anan katawan a ki Asnawi. O ba, Di sa mga loks na ito kung ikon. Ago da miyanega. Ago pn a miyanega. Ha? Skaniyan i miyagana. Kaya na miyakaya. Agi mele kami niyan, agi otengan kami. Ano ba na pag-isa? Are Ali Munir, mapakay angkoto a totol mambiyas na iyo na bnar, ka ba di ba na miyangaon na barko. Na siyempre, kogokit siran, baka gokit siran, na magokit siran, no, adi iran na mamisa, mamisa. Adi siran magokit, ha? Sa Masjid al-Aqsa. Ay, di man a pantalan ko a pgokitan a barko. Abay. Kaya pgokitan a barko ko ba ko sa Pilipinas, na giyangkaya Ceylon. Sino na? Sri Lanka. Na bagi a Palestine na. Aya osto, na salakaw oto a minditari radiya na psiyoto sa katamar sa Europe. So katamar sa Asia na sa Ceylon. Na kowan ka, ati, doga-doga na so barko, barko plibet. Aya pgaotan o barko na giyangkoto a psagadan iyan. Na, iya pn a pag-share ka pn. Ha. So, pamagana nga di mo ta sa idat. So, kowan, kaya ko kono onang panawon ko na aya ko na kiblat ano na kowan. Ano, ay? Sa Jerusalem. Dito. Na giyoto i miyatharo i giyangkaya pagari tano a si Asnawi. So, a tig iyan, so miyaona na aya kibla o manga Muslim na giya Masjidil Aqsa, na bnar oto. Sa Qur'an a tig iyan a, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama, falanuwalliyannaka qiblatan tardaha." Pamana so Rasul sallallahu alaihi wasallam na so kiyapaka- Ay, ibig sabihin na mas minab sa Miyaona. So kiyapakaoma o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Madinah ko hijrah, na di niyan di mandingandingan, opama ko kna ipkhadali iyan a Makkah. Agi mala sa ginawa niyan a Makkah. Agi angkoto a kapagadapan iyan sa Masjidil Aqsa. Ka roo pagadapan gowani. Ati na tig o Allah, "Qad nara taqalluba wajhika." Katawan ami man a giyangkanan a di ngka di mandingandingan. Opama ko kna ba aya bo a khadap iyo na giya Makkah. "Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha." Na san ami ska pkasangor ko kabaya aka, aya maana niyan na pkhadap iyo. Na kowan oto, miyakapito ndo oto olan. Giya Masjid Quba na aya isa ngaran iyan na Masjid Al-Qiblatain. Masjid Al-Quba. Na aya maana niyan na ron initoron a giyangkoto a qad nara taqalluba wajhika fis sama. Itataros tano oto manga loks a manga pagari akn. Review na akn rkano bo. Giyangkaya hadis a di akn ipanotoln, na giya na hadis a sii khatoon sa Sahih Muslim. Giya so rawi, narrator a di panotoln o Jabir, so Jabir na wata o Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir na wata o Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin na wata o, aya maana niyan na Amir Hussein. Amir Hussein na wata ini, aya maana niyan na Ali. Apo ini o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apiya giyangkaya manga Salafi na o a tig iyan o pngnal kano ko piyor a kiyapnaikadi o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na giyanan a tig iyan a hadis o Jabir, na giyanan a tig iyan i kompleto. Ilay niyo oto ka giyangkoto a paganay na miyatharo pn o Jabir. So na tig iyan so kiyakowa o Rasul sallallahu alaihi wasallam sangkoto a Dhul Hulaifa, na aya maana niyan na alongan a tig iyan a Sabto. Na roo misalinggana so Rasul sallallahu alaihi wasallam, oto a Dhul Hulaifa. Na inimbawata on a tig iyan so wata o Abu Bakar As-Siddiq, wata iran ko Asma a so Muhammad. Pamana tatanodi niyo a giyangkaya mipantag ko kapnaikadi, aya narrator, aya miyanotol na so Jabir, wata o Muhammad Al-Baqir, ka da a lagid iyan o manga hadis a kompleto a kiyapanotolan iyan on. Adn a manga pd a hadis na kna ba kompleto. Giyangkaya hadis o Jabir na pinakakompleto. So aya maana niyan na so Pamawan na di tani hadis o. Ada? Taliya hadith. Manga jadong ay manariya giyangka. Inanti san. Manga inanti san. So aya maana niyan na giyangkoto a so kiyapangaoma o Rasul sallallahu alaihi wasallam sii sa Kaaba ka, aya maana niyan na mitawaf, miyakapito makatawaf. Na igira a miyaoma niyan a giyangkoto a Rukn al-Yamani. Katawan iyo so Rukn al-Yamani. Na batiyaan iyan a giyangkoto a Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Na bitng ka aya miyakaoma ka sa Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad na opama ko masosorot ka, na siyomn ka pman. Bismillahi, Allahu Akbar. Na o di ka on masosorot ka di nga khakawa, di nga, aya maana niyan na di nga kharkan, na apiya maawat ka on. Na ibayaw ngka a kawanan a lima ngka, na tharoon ka giyangkoto a Bismillahi, Allahu Akbar. Na makapito ngka oto maliyot, malibot, na sambayang ka sa dowa a sonat sa giyangkoto a Maqam Ibrahim. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Sonat oto mambo. Na o di nga khagaga makaobaybay ka ron na apiya maawat ka. Isngit tano ron a kaya ngota ka tiga ka na tlo soson so kapnay kadi. So o aya kiyapnay kadi ka na tamattu. Ogaid na so Qur'an, so Rasul na kna ba tamattu. O aya kiyapnay kadi ka na tamattu, na makapasad ka tawaf, makapasad ka manga sa'i. Giyangkoto a kasa'i mambo na giyoto i pkatondog ko aya maana niyan na tawaf. Anda dn i kapakaoma ngka sa giyangkoto a dowa palaw, na ptharoon ka giyangkoto a abda'u bima bada Allah. Poon ako a tig iyan lagid o kiyapoon o Allah. Antonaa i pipoon o Allah? Aya pipoonan o Allah na giyangkoto a inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa'a khairan fa innallaha shakirun alim. So giyoto i di nga di tharoon sa giyangkoto a makapito ka mambo makasokasoy. Giyangkanan a di kasokasoyan a Mount Safa, ago giyangkanan a Marwa na katawan tano so istorya san. Giyangkoto a di kanggiloba o Hajar sa ig a kailangan o, aya maana niyan na wata iyan. Kinibagak roo o Ibrahim alayhis salam a giyangkoto a karoma niyan ago so wata iyan a Ismail. Na giyangkoto a pkhasowasowa roo, na giyoto i miyasowasowa, aya maana niyan na Hajar. Katanodan oto, antonaa i hikmah sangkoto a di tano di kakisokasoy. Giyoto so kasoy. Giyoto man a katawaf. Anda? Ito na, kuwan iyan so Hajar. O, na prila on oto so piyakasinda niyan so Siti Hajar. Siti Hajar. So kon so isa Ismail na kna bo wata Ibrahim. Ka so kon so kiyabagak niyan roo na kna bo maogat. Na sina kon so kuwan. Iya kna timor ka. Sina so Hajar. Out of topic anan. Da katawan akn a migpigsan sa internet. Na sakn na 100% na di ako san mapaparatiyaya. O ba giyangkoto a wata o Hajar a so Ismail na ba wata sa di gawii. Dadagan a istorya. O, ay lagid iyan a so Isa alayhis salam. Isa alayhis salam na wata mambo sa zina. Na mala lagid iran. Oway na sktano na kna ba tano na kapit. Nasrani na gina, so na ba Nasrani bo kapiya nga manga Yahudi. So para si, sige sa piya so manga pati na manga babay. Ira so na o asar. Asumeng sa asar. Pira so na tiyan. Aya kataya kano na sii ko sunat a asar. Na sii ko paganay a da a masumeng sa asar. Na aya kadaklan na pat a sunat. Na after asar, na makamobolang so dowa kawl. Opama na adn a di tharo sa da dn a ba sonat ko after asar. Na adn a di tharo a khapakay. Apat rakaat mambo. So, walo ka rakaat langon. Langon. Lagid o lohor. Na tharo siya. Awe. Walo ka rakaat, igira da ka pn makasambayang sa asar. Odi na walo ka rakaat, sii ko oriyan o kapakasambayang sa asar. Oway, giyoto. Opama na sii bo khilaf sa giyangkoto a after asar. Di siran imanto imanto. Ino bo sa madakl a di imanto. So, itharo sakn oto a giyangkoto a di a di panothol. Malo sa mapagari akn na opama ko aya kiyapnay ka di ka na qiran, qiran a. Na di khapakay o ba miyakapasad ka tawaf, ba miyakapasad ka sa'i. A kiyapotolan so bok ka, malagid saya so mama ago babay. After sa'i, na so mama na khapakay a potolan iyan so bok iyan. Khapakay a aya maana niyan na magopaw. So bai na maito bo opama na manga tlo bo ka porgada. A kowan sa giyangkoto a bok iyan na manga pito. Giyanan i ndadakl. Na mapasad san, na o aya kiyapnay ka di ka na tamatto, na aya maana niyan na khapakay a mndakad sa ikram ka. Na san sa khapikir ka pnggolawlaan ka halal, na miyapakay rka. So pman so qiran, na di khapakay o ba niyan ndai so ihram iyan. Taman sa di makaokopaw. Taman sa di mapasad so kapnay ka di. Malagid so qiran ago so infirad, di khapakay. Aya bo khapakay na angkoto a tamatto. Kiyatanodan iyo a giyangkoto a mbidabida na angkoto a tamatto, ago giyangkoto a qiran, ago giyangkoto a infirad. Antonaa angkoto a hajj tamatto? Ino kiyabtowan sa tamatto ka sii kinowa ko mut'ah. Mata'an lakum. Opama na after a umrah na pag-enjoy ka. Khapakay a shopping ka, mamani-panik ka. Oway, o aya inipnay ka di ka na tamatto. Mut'ah, mata'an lakum. Na ko ano oto? Giyoto man a qiran, na pakaprngan ka so umrah ago so kapnay ka di. Qiran. Qur'an, qiran. Pakaprngan ka so. Giyangkoto a kiyasolot ka sa ihram, na pniniyat ka a pagomra ka ago pnay ka di ka. Qiran. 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 Na angkoto a isa? Infirad a ibtoran. Infirad. Oway, infirad. Giyangkoto a infirad na aya maana niyan na kapnay ka di bo. Pinaka-priority ka. Solo. Oway. Lonely flight. Na ino ka ba di nggolalan o manga so niyan angkoto a tamatto? O inisapar oto Omar? Giyangkanan a tamatto na aya inisapar o Omar a tamatto na giyangkoto a kapag-enjoy ka ko manga bai. Mut'ah ka mut'ah. Na piyakamosa ka sii rkami bo ndadakl a giyangkaya jawaz misyar. Aya dalil iyan na angkoto a mut'ah. Aya dalil ami mambo na mut'ah. Piyakamosa. Pamaskanta. So manga Shia. Oway, ka akal-akal sa mo. Akal-akal sa boindero. Akal-akal. So manga loks ami, mapagari ami. Pwede na gadin. Na aya maana niyan na giyangkoto a kowan. O aya ini kapnay ka di ka na tamatto, na kowa nga on so ihram ka. Makapasad ka magomra. Makapasad ka magomra. O aya ini kapnay ka di ka na qiran na totoloyn ka dn so aya maana niyan na kapag-ihram ka. Na pananggilai ka o ba nga makakekamotan. A di khapakay. Pananggilai ka o ba adn a kowa ngka ko manga bok ka. Di khapakay. So langon a mahdhurat na da rka pn mahalal. Pananggilai ngka o ba nga maobay si karoma ngka. Na giyoto na miyapasad ka magomra. Na amay pman ka ikawalo, ko aya maana niyan na Dhul Qa'dah, ikawalo a. Angkoto a yawm tarawiyah. Ino kiyabtowan sa yawm tarawiyah ko ikawalo, a giyoto so al-mabitu fi Mina, giyoto so okaparo, na sii aya mabaloy a kawatan on a giya Mina. Kaiga sa Mina, okaparo. Sii sa Mina na ron tano sambayang sa aya maana niyan na Lohor, Asar, Magrib. Na mapasad oto, na aya maana niyan na sii ko sobo, na makaganat tano sa Mina, giyoto i mtoro na tarawih. Anto, Ino kepetid sa tarawih a. Kagiya giyangkoto a maadap tano a penggolawlaan tano a kapenay kadi. Miyapasad so kapagomra. Na aya pman a misyon tano na kapenay kadi, Arafah, tarawih a, na giyangkoto a so langon a kailangan tano na preparadon tano. Ibarat na so ig, a preparadon tano so ig. Sii ko katatago tano sa Mina. So Rasul na aya maana niyan na sii miyokit sa Namira, Masjid Namira. A miyakapangotba roo so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa aya maana niyan na Masjid An-Namira. Giyangkoto a Masjid Namira na liyo oto aya maana niyan na Arafah. Giyangkoto a Masjid Namira na khapakay amay ka sold ka sa Arafah na mokit ka on. Na aya maana niyan na giyangkoto a kapagokit ka on a song ka sa Arafah na kapangasar bo. Na amay ka pagokit ka on na miliyo ka sa Arafah na rongken ka on timoa so aya maana niyan na asar ago Maghrib. Jama' takdim ago jama' ta'khir. Mida oto. Giyangkoto a kasong ka sa aya maana niyan na Arafah na kapangasar. Giyangkoto a kapliyo ngka sa Arafah, kasong ka sa Muzdalifah, na aya pzamayangan ka na jama' takdim ago jama' takdim odi na jama' ta'khir. Igira aya maana niyan na aya mapapantag na asar na jama' takdim. Na igira aya maana niyan na aya mapapantag na Maghrib na jama' ta'khir. Kiyatosan oto. Aya maana niyan na sii ko ika-10 a Dhu al-Hijjah na kailangan a sisii tano sa Arafah. Amay ka onta ka sisii tano sa Arafah, na kena ba wajib so makaoma tano sa Arafah, na ba tano pemanik sa giyangkoto a aya maana niyan na Jabal Ar-Rahmah, odi na Jabal Arafah. Aya ngaran a giyangkoto a Jabal na Rahmah ago Arafah. Ino kon anan kiyabetowan sa Arafah? Kagiya ron kon miyakakilalai so aya maana niyan na Adam alayhis salam ago so karoma niyan na Hawa. Oriyan o kiyapakaliyo iran ko aya maana niyan na kasorga, na roo siran kon, aya maana niyan na miyakatona. Giyoto kon i kiyabetowi roo sa Arafah. Giyangkoto a tatagoon roo a tawir, manga loks a mapagari akn. Giyangkoto a semento a tatagoon roo a, na kena ba oto sii ko masa o Rasul sallallahu alaihi wasallam na ba oto andang a giyoto i matatago iyan. Manga loks a mapagari akn, na sii ko aya maana niyan na ika-10 o aya maana niyan na Dhul Hijjah, na aya galebek tano sa Arafah na giyangkoto a doa, giyangkoto a kapamangni ko Allah, dhikrullah. Fadhkurullaha dhikran kathira. Na amay ka maoma so asar, a giya kailangan a makaoma tano pman sa Muzdalifah, maoma so asar, na khapakay a sambayang tano. A timoon tano so asar ago Maghrib. Na aya kapapantagan ka na da pn sold so Maghrib na jama' takdim. Aya maana niyan na pagonaan ka so asar, na go ka bo pzambayang sa Maghrib. Jama' takdim. Aya kapapantagan na aya maana niyan na Maghrib, somidep so aya maana niyan na alongan, na jama' ta'khir. So mapasad oto, na penaros tano sa Muzdalifah. Sii ko Muzdalifah, pelalagn tano oto. Gowani na pelalagn ami. Marani oto. Aya bo isa pagltan iyan angkoto a Namira. Masjid Namira. Traffic. Na ska ami na gowani na lawan ami pelalagn. Apiya giyangkai a Mina, na miyalalag ami gowani, aya poon sa Makkah. Mina, Arafah. Oway, mas enjoyable gowani. Marngay gowani a. Kagiya gagawii a kapelalag ami ron gowani. Oway. Manga loks a mapagari akn, na makatimo tano ron sa manga ator a manga ito. Lagi dowilin, a iporontar tano sa giyangkoto a Jumarat. Tatanodi niyo a giyangkoto a iporontar tano na giyangkoto a Jumrah a Aqaba, Sugra ago Wusta. Tlo oto. Ikapat na giyangkoto a paganay a porontaran tano. So aya maana niyan na makapira tano makarontar sii ko tlo gawii, giyangkoto a isa on gawii na tlo. Sugra, Wusta, a giyangkoto a mbtowan iran a aya maana niyan na Aqaba. Sii ko paganay, opama na sii ko 11, ika-11, sii ko Dhu al-Hijjah. Sii ko ika-11 o Dhul Hijjah, na aya galebek tano na giyangkoto a karontar, Jumrat al-Aqaba, o di ako pegaribat. Ago giyangkoto a Yawman Nahr, giyangkoto a kasombali sa aya maana niyan na pangayam na Udhiyah. Adahi. So manga pen na aden pen a dam, mbida so giyangkoto a sombaliin ka adhiyah. Ago giyangkoto a dam. Giyangkoto a dam na sombaliin ka oto ko kasalanan ka, a na miyasogo ka. Na sombali ka sa aya maana niyan na para kafara. Giyangkoto a adhiyah na kailangan oto. So kadaklan o aya maana niyan. Giyoto i korban, ta tig tano. Giyoto i korban, angkoto a adhiyah. Ino aya maana niyan na Eidil Adha, ka apiya sktano a da pen a ikadi. Wa, na makakorban a igira aden a mikorban. Wa, apiya sktano a da pen a ikadi. Na sonat rktano, so ana manga pirak iyan. Na sonat, so manga pen na sunnah muakkadah. Lagid o akikah a sunnah muakkadah. So igira a so Muslim na apiya kena bo matatago sa Mina, apiya kena bo matatago sii sa Makkah, apiya kena bo matatago sa Saudi, na amay ka mapaparo ka, a na pirak ka, langon taman a sisir ka, na aya patoray rka kagiya sunnah muakkadah. Mbida so sunnah muakkadah ago giyangkoto a matag sonat. Giyangkoto a sunnah a muakkadah na giyangkoto a da den ndarain o Rasul. Giyoto i sunnah muakkadah. Giyangkoto a tig akn a lagid o akikah. So kapagakikah na lagid oto a sunnah muakkadah. So igira a mapaparo ka na ngiloba ka mambo ko manga kambing. Sa aya maana niyan na makorban ka. Giyoto so adahi. Eidil Adha. Ino kiyabtowan sa Eidil Adha? Lagid o Eidil Fitr. Ka makapelagid sa osayan so Eidil Adha ago so Eidil Fitr. Pangnin ta kiyatanodan iyo oto. Giyangkoto a dam, pekisombali ka sa dam. Na igira na miyasogo ka, o kiyapenay ka di ka. Ibarat iyan na miyapangongokot ka ko kasosolotan ka ko ihram ka. A da ka pen makapasad, aya maana niyan na menay ka di. O di na miyaobay ngka si karoma ngka a sisir ka giyangkoto a ihram. Aya maana niyan na giyangkoto a biti ka ko kapenay ka di, na igira a na miyasogo ka on, na aya pembetoron na dam. Kekowa niyo a giyangkaya manga saya kimanto. Di menanay ka di, a igira ka na koliktan iran a giyangkoto a imbayad sa giyangkoto a dam. Na giyoto na dam, kena ba korban. Kena ba korbatan ilallah. Giyangkanan a korban, na giyanan so aya penanayanan tano, na aya maana niyan na giyanan so pakikorban o Ibrahim alayhis salam a giyangkoto a wata iyan a Ismail. So kiyagiraw o Ibrahim sii sa Qur'an, a tig iyan a ya bunayya inni ra'aytu fil manami anni adbahuka. Simbag o aya maana niyan na Ismail, ya abati if'al ma tu'mar. So giyanan i penanayan tano sa giyangkanan a kakorban. So kapakikorban o aya maana niyan na Ibrahim alayhis salam sa giyangkoto a da den a ped iyan a wata iyan. So bo so Ismail, da pen mbowatan so Ishak. Aya maana niyan na giyanan i penanayan tano. Lagid a giyangkanan a karontar. Actually na igira perontar tano na di tano pemikir na ba na saitan roo a tomitindeg. Ba ngka mapikir a ba na saitan roo. Giyangkoto a kaperontar tano na aya maana niyan na kokowaan tano a ladiyawan a giyangkoto a so Ismail na kagiya pengonsiin o saitan so Ibrahim alayhis salam ago so Ismail, na riyon perontaran o aya maana niyan Ismail alayhis salam. Actually, na giya kapnay kadi na panadntadmay ko aya maana niyan na pinggolawla o Ibrahim alayhis salam ago so wata iyan a Ismail. So aya maana niyan na sii ko ika-10 ko Dhul Hijjah na sii tano sa Arafah. Sii ko aya maana niyan na ika-11, pagltan a ika-11 na Muzdalifah. Ika-11 na kailangan a makasombali tano sa dam odi na korban. Ago makasambayang tano sa Eidil Adha. Mapasad oto na aya maana niyan na makatawaf tano ago giyangkaya bok tano na kalbatan. Na mapasad oto a giyangkoto a tawaful ifada na khapakay dn a so manga pd a piyakaharam na khapakay dn a so antan. Khapakay a somambi tano. Ana pakay sa kan rka Monir. Ano yung pakay? Ay, giyangkoto a miyaaloy, giyangkoto a kailangan a makasambayang tano sa khotbah. Oway. Eidil Adha. Eidil Adha. Opama ka di ka makasambayang, ba miyabinasa so hajj ka? Mapiya na pakay sa. O di ka makasambayang ko Eidil Adha, sa giyangkoto a kiyapnay ka di ka ko ika-11 ko Dhul Hijjah. Na aya dn a kadaklan, na aya maana niyan na giyangkanan a kasambayang ko Eidil Adha na tatagoan iran a wajib. Si Ibn Taymiyyah na aya maana niyan na sunnah muakkadah, giyoto i kaptonod iyan on. Oway na so kadaklan na aya maana niyan na sunnah, wajib. Aya bo katawan akn a khapakay a di ko somariya na so khotbah. A ba di ko anangan a Eidil Adha, a lagid o Eidil Fitr a na khotbah on. A ba bago na miyabatiya akn a o di ka makapamakineg sangkoto a khotbah. Oway na miyasambayang ka sa Eidil Adha, na kna ba rka somariyaan. Maana matago oto sunnat, mustahab. Giyanan i katawi akn. Adi kaya pakay sa ako, pamangadatar ako sa hajj, papadagang ako. Saka makasambayang sa darat na Eidil Adha. Oh. Na pwede ka tarima angkoto a hajj ka. Giya maana, igira na miyasogo ka ko role. Ilay na giyangkoto a katharo o Allah sa Suratul Baqarah. Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana. Angkoto a onaan iyan na. Aya onaan iyan na Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. Giyangkoto a role sa giyangkoto a nganin san, na ida nga kapnay ka di, na amay ka malilipat ka. La tu'akhidhna in nasina. O kiyalipatan ami. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. O di na miyaribat kami. Opama ko aya dn a kapakasambayang sa Eidil Adha. O, na inignore ka. Pitibaba ka, na giyanan i so Allah i matao ron. Ino akn inipakaisa ka, kagiya ko, so, ini, apa yan, inidalil ka, angkoto a si Ibn Taymiyyah na katharo iyan on na matag so nataw. Giyoto si Ibn Taymiyyah, oway, Shaykhul Islam. So kiyapnay hajj ami, na da kami pakasambayang, da kami makakhotbah, ka da khotbah so manga shaykh ami a manga Arab. Na giyoto i kowan i Ibn Taymiyyah, kna ba rka somariya. Giyangkaya istoriya ko, na ana khilaf saya. Opama na, oway a mamakineg rakn, na so pagonot o Ahmad bin Hanbal, odi na pagonot ko Shafi'i, odi na pagonot ko Maliki, odi na pagonot ko Hanafi, na adn a sagda rakn. Kna ba so pat a imam, na ba giya, maana niyan na ba da dn a ba kiran saya, lomipas. Owa, di ka adn a kiyambidabida niyan. Kaoto. Ino igira di ako di mamagosay na igira ako na napsagda rakn. Owa. A khapakay a giyoto na Salafi. Salafi. Na igira angkoto a miyasoasoat rakn na khapakay a malagid kami sa tindg a Shafi'i. Tindg a Shafi'i, o. Di anan khada. A giyangkanan a mbidabida no mapirka. Apiya nga man, asna, miyakota kna angkoto a kiyapnay hajj ami, kiyatosang-osang angkoto a kiyosayang ko. Aya na so kiyapnay hajj ami, na banda da matarotop a kaoto a, angkoto a kiyapnay hajj. Na samanoto na tarotop dn na giyangkoto a manga shaykh ami na manga Salafi. A madakl a shaykh ami. Manga Salafi. O, ay, manga Arab, sii na manga Arab, da sii kami a Mranaw. Giyoto so manga worker a di ran ipakapnay haji sa Saudi, o. Oman hajj. Na so langon a worker sangkai tero a country. Sii na madakl. O, na aya di on di gasto na Salaf. Sponsor iyan na Salaf. Aya mambo taritif iran. Na ibarat na miyakapnay haji ka kiran. Pagisa nga, miyakapnay haji ka kiran, na tig ka oway, na tig iran na sa sonod a ragon. Kowa nga, antonaa ini ba? Galtan. Pira oto a ragon i miyakapnay haji ka? 2000 na, kowan, 10. 2010? Anda pa isang alim? So, man so, kowan, kapagumrah na ba sonat so igira first time ka pagumrah na kailangan na kalbog on, langon a kowan na pagado so kowan. Kapangopaw ka, o. Kapangopaw. Wa. Aya, ana miyalpas sangkoto a kapagumrah. Giyangkoto a kasai, miyakapnay ka di. Na kailangan na anda i kapakaoma sa Masjidil Haram, na adn a aya ptharoon na tawaf al-qudum, qudum. Pambago ka sambayang na aya maana niyan na tahiyat al-masjid. Giyangkoto a pakaisa aya maana niyan na Abdus Salam sii ko masa a 2010. Na minay ka di siran, ogaid na da siran sambayang sa Eidil Adha. Da siran sambayang. Aya maana niyan na aya manga shaykh iyan na manga Salafi, giyoto di. Wala ka manga Arab, palaya na Arab. Wa, na giyoto i pitharo akn a si Shaykhul Islam, mala ini a ulama a giyangkaya Shaykhul Islam. Na o tig iyan o di ka makasambayang, odi na di ka makapamakineg sa khutbah ko Eidil Adha na kna ba rka somariyan. Aya maana niyan na adn a pirqa a malagid on o makasambayang ka, makapamakineg ka sa khutbah antaa ka di. Aya maana niyan na angkoto a kabasa ko a mbidabida so sekta. Pamana lagid a giyangkaya ka bismillah. So manga pd na bismillah, so manga pd na da. Lagid a giyangkaya kapakasosogat a giyangkaya manga pd. Adn a papakay na giraw, adn a di papakay na giraw. Giyangkoto a kabasa, aya maana niyan na Asnawi, ino a tig iyan, patot a giyangkoto a kalimpiyo ta sa ginawa ta. Pamana pagopaw ta so manga bok sa pitibarangan a lawas ta na kowan ta on. Actually, na sii anan matatago sa giyangkoto a fitrah. Giyangkoto a kiyaadn rktano o Allah a maftor tano. Na kailangan so katawi akn on. Na kailangan na oman maoma a giyangkoto a dowa olan, oman maoma so dowa olan, na pkalipiwan ta a ginawa ta. Taman sa kapanginompa, na di ta di makapanginompa. Every 2 months. Amay pman ka aya maana niyan na pnay ka di ka, na aya maana niyan na lagid oto mambo. Na makapasad ka pman aya maana niyan na tawaf sa'i, na giyoto i matatago sa giyangkaya manga hadith. Malo sa manga pagari akn na ba niyo kalipati, aya maana niyan na anda so khutbah tano? Miyagikoma 16, 17. 17? 17. Adn a ifta bar. 17? Malo sa manga pagari akn na ba niyo kalipati. Amay ka 17. Eid tano. Eidil Adha. Giyangkoto a oras na so manga minanay ka di na sii kapapantagn sii sa Mina. O ba kalipati o aya maana niyan na kaasa kano. Giyangkoto a mapaparo. Ka giyangkoto aya maana niyan na kakorban, na aya maana niyan na sunnah muakkadah. Aya bo a di siya kapapatotan na so di mapaparo. Ibarat iyan na ndalagid ami sa ki Abdul Salam. Apiya anda so manok na di ami magaga. Siya kani di tero ko makagagagaan. Lagid ami ki awliya. Anda? Oway. Na giya kapnay ka di, ilay na giya kapnay ka di. Ka so langon a arkanul iman, arkanul Islam. Na miyatimotimo sa giyangkaya aya maana niyan na kapnay ka di. Sii ko kapnay ka di na khapakay a mamowasa ka on. Khapakay a sadka ka on. Aya kapnay ka di. Mamowasa ka, Sadka ka, ngaya korban. Pamana, ino kon da a lagid iyan a gawii a giyangkaya Eidil Adha ka langon taman a sowan ka. Pareho. Na langon matataman sa giyangkaya, sii ko ibadah. Na langon matatago sa giyangkaya kapnay kadi. Gatosan oto. Malo sa manga pagari akn na ino. Psompatan tano bo aya. Malo ako di kowan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matang a giyangkaya pnay haji na